Muri Barubirizi News Center, webare kuba nogira omugisha okuba notukurata aha mukutu gwaitu gwa YouTube, kandi ekyokuba nokora osemeriire kuba nosubscribinga, nolikinga, osharinge, orebeke ngu wagira omugisha okuba notunga amakuru maingi. Orunaku rw'erizooba turi hanu omu disiturikiti ya Mitooma, kandi tuza kuba nitukuhereza amakuru. Omukoro ogu nikwo kugura nigutambura. Omukoro ogu ni coffee show ninga shi omworeko gw'omwani hamwe n'ebihingwa ebingi okuruga hanu omuri agriculture, kandi ijuka ngu gavumenti y'eihanga negyezaho kureebeka ngu nepromotinga eby'obuhingi omu ihanga ryona okureebeka ngu babaasa kuba nibabinga obworo. Butakarugaho nituza kuba nitugyenda omu maisho kuba nitukuhitsyaho amakuru maingi munonga. Ndi Ki Ramadhan. Manure n'amasha n'esente, weena kukoresa fertilizers n'esente, omwani gwawe gukura gye gubire eshera oshemererwe. Ohika watandika kugira ngu waaza kushoroma, obundi otandika kubarira ku nananke ninza kuba ninkwata miriyoni zangye nka ikumi, kwonka hati kitakutangaaza nyowe nkanye hine embarire 8 million, kwonka twine kusharuura niihamu 2 million n'ekicweka. Akakooko akakirizireyo hati okwita omwani gwaitu aka black coffee twig borer. Akakooko ako omubazi abahingi bagwine kubaasa kukarwanisa. Haza omubazi ogu tigugura na sente. Ekikuru n'omuhingi kugira akacupa ka purasitiki nk'obw'amaizi nari obwa soda, akatamu, akasharamu amadirisa abiri, akagaigura, omu kacupa akashukamu ka waragi. Obukooko obwo ku burikuheza kunukirwa haragi, bwona bwija bugwa omu haragi egyo, mbwenu kibaasiise abahingi kukyendeeza aha ndwara egyo eya coffee twig borer. Then endwara egi eya toduura narishi eya coffee wilt, egyo yo neetambuzibwa eziturikweta spores, ezirikutambuzibwa engaro narishi ebikozesa by'omu mwani, waatemesa omuhoro aha kiti okatema aha kindi, narishi omuyaga ninga amaizi. Mbwenu twaba nitwenda ekitaagi ekiti kyarwara n'obu kyakwomaho ekitaagi kimwe, okiteme okihigure, ahabw'okuba ekiti ekyo kukikugumaho kituruza ebiti ebindi ebirikuba biri omu rubaju. Twaba nitwenda okiteme, okiteme bukye bukye, okyokyeze omu kiina. Challenge ei twine, abahingi ku barikubona omwani gwayoma ahabwa coffee wilt disease, bamanya ngu baafuna enku. Haza ekyo kigwereire kimwe, ahabw'okuba ku barikuba nibatwara enku kuza kuziteekyesa, bagyenda nibajanjaaza oburwaire. Kureka omuringo ogu twabahabura n'okugira ngu babitemateme, babyokyeze omu kiina ekyo kyonyini, bacwekyereze ezo spores ezaakubaasa kujanjaaza egyo endwara kugyenda. Akakooko k'omwani kateganiise munonga, na muno muno aku barikweta coffee wilt disease, kwonka aba NARO, National Agricultural Research Organization, batukoreire varieties ninga omwani ogutakukwatwa akakooko ako. Twine n'ebika 7 ninga nibazeeta lines 7, kandi nozibyara zoona. Bakazikoraho research okumara emyaka nka 4, 5, nambwenu abantu nizo bakubyara. Tigwakukanyire munonga, nigugura sente abantu ezi barikugira ngu ni nyingi, kwonka kandi omuntu nahwerwa aha sente ezi arikwija kushohoza arikugura emibazi n'emibazi erigyendeka kukira. So waaza omu nurseries empango nk'owa Mukama Taremwa ari side za Rutookye, okwo nogufunayo ogwo omwani, ninga waaza Bushenyi ow'omwami bwa Rwabubaare, ogwo niguba gurimu, ninga waafuna nurseries empango eziri approved by UCDA. So nituteekateeka ngu akakooko nitubaasa kukakyendeeza. Eky'okubanza n'okureba ngu omwani gwawe nk'oku batwegyesa oku ohikire kuteera ekiina, okacooka embibo y'okubyara, kandi okagureeberera gye n'okusharuura. Reero abahingi nimbateerera omuranga ngu baruge aha by'okwanika omwani kubi nk'oku twashomesibwa, oku ohikire kugwanika gutahumbire, gutagizire, gukashiisha omutindo gw'omwani. Mbwenu ekyangye obuhabuzi omu kuheereza abahingi n'okugira ngu baikirize obuhabuzi obu barikuheebwa abahingisa baitu abu twineyo buri gomborora twineyo abahingisa, obu barikubaheereza babukuratire kandi bahike n'aha kusharuura gye n'okwanika gye n'okutwara omwani gwabo ah'okugusa harungi babaase. kutunga gye omutindo gw'omwani murungi. Yes, omureebi wa Rubirizi News Centre, webare kuba nogyenda omu maisho n'okuba notukurata kandi omukoro nk'ogu gwabaasa kuba nigutambura guti nk'oku waaba nogureeba, bimwe bibaasa kuba nibagamba aha bikwatiraine n'abahingi, ekizibu eki baine kandi na n'ekisemeriire kuba nikigyenda omu maisho n'okuba nikikorebwa aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Mitooma disiturikiti eine abantu abarikuhika 150,000 kandi abahingi abari omu murimo gw'obuhingi n'oburiisa n'amaka agarikwingana 3700 omu disiturikiti eya Mitooma. Ndikiri Ramadhan, otakarugaho turiyo nitugyenda omu maisho n'okuba nitukuheereza ahabwa Rubirizi News Centre.